दिनिखाय आं खाकुलु संगै दंगो जतन दिपर जरानि खाकाहां याफारो नायदियांगो खेतनि आरमै तुजामानि bo office kering dino hengke aromo office bondo furu hengke kini bo office bondo aromna thangja ukha kheto ani busaike oboke chung para thama dino roma phubo temang mak somtong kho aburo no muyo khakulo tongo dipor jorani mui obo hini khakulo bai agura abisik banya mangni mathamno uff satung tung tong jau kha kolomani kursi thang panya kha satung masingno nasingai tongo ang tabo thanda ke tongna bagi khaipungsa gade khaipungsa lagira na tamsa ba nang nai biya akaya do busna khuludita nare somti hayubo khaipungsa khai somta khaimantiro satung aing te kisa thanda pon thangya oh kasar di fubono oh aja khaipungda sakalo somjana ni baba ang yak photo jadu ba tu yang sakalung ta hare sana ya hade baba nung thepung si saya khobor somjana han sai dong thaipungsa khai somjao sai man chatiru kasya sai nagira tabu bot thaipung dong kho sin nogo paya khu bukugo tai 10 rong se horong na tong kho 10 bacha thangno 15 rong dekano sijak yase sino thaipung asake kothok jat norok no phunuka asake kothok jat doi paiabo bunche las ke paiabo asake ketei bokora bu chikon asake koromo ledai boinya buiniron thepung hai thogo ketei akran gurajat cikon wah akran bai ngla nai obo mama khamri dai ade lu bai no masa lesnai di bordorani huni mui roktong ko ya ke Bini gari bo beba bangga surang thangmaja nare omar otam khasika om kashan tongsho khari susu tai to mang gari tong maro beba mela ro pai maro beba bangga surang thangmaja obo tai bisi tongla nare mukha rok sukrika asake miri gari rongo tam khasibai lengkha kolomani karen bukrei satung go ekdom mar furjani satung rok paino semalia tunyang nagarana tibu thandainya karen kering bagai tabo ang srapjares khaimani pore nogrok beba pharbainai abon pore tukunai musunai machanai busana thuruni tini kun khanya kariba
haino dinini video hunduke haino gan bai rizabino kaijaka noro comment kaisadi jabake naitubake next time nong bagi video kaham tunai ang tubui tongba ang leg piece samani na manai next time mo Kaisarong pubaikya harbaikya sampai duita tunggu panai tabu obun panai amasung tamani rom bunda rak suka ni tang kiri bisa masuk mirik orang tu harbaikya complete ngka duita rom tabuk darah sung rom bisa hari ini nah deh basi sung rom tamung tomakya oh tahu sakanya yang hari ini naik dong deh karena naik mah kayak mau jantung kalau ini baba Kalau suka harbaikya jatuni room no harbaikya hai kuno tini hulia satu mobil itu suka ekdom dong kolom to ini aja kolom to hai dong suka kena kusinai tini hulia lok phama basya sekelengi thanga kinta room bekase nukarogo phanani teri rogo thenani deba tini leng suka tini huimalia next time ono kuman no omo khaito ani basi sungni room se dara sungni borok oro tongya borok quarter borok bo bison room no tongo borok ke borok tongga ya no borok anjuaro khawai haduli rok ngai tongbayo ke maswa sepono mo ke sab khairo ba yang rogo bebak janla rok khulugi porise khento no borok rifuno kumo rom no porise khento no ngi bebak clean mangno sepono se clean khetong pun jan basite poriskar borok bote o clean khetonu rom bo hakite pusung bin rom ini video senong kan rom bagai mungkin rok comment subscribe jadi please and video pada konten